tshuav tseg yom. Tsis yog, tej ib tshuav tseg ko tsis tau hnov dua ib zaug li. Cov twg nkawd tsis tau hnov dua ib zaug li os. Tuam Leej Kuab hais li. Mej zov ntev. Hnub no kuv Tuam Leej Kuab yuav nrog Ntxoov Yiaj koom tes muab nej tshuav tseg hauv lub teb chaws no mus. Hais tuaj mais koj mus, hais tas koj cia hais kiag mus. Hais ib lwm peb ntxiv kiag xwb mas, koj ntau nyob ntev zog koj twb hnov qab zog thiab os. Yog lawm, kuv hnov neb koob npe ntxov ntev. Hnub no kuv Tuam Leej Kuab nrog Ntxoov Yiaj koom tes yuav muab nej tshuav tshem hauv lub teb chaws no mus. Ib pliag mas koj hais tas ib kaus mas koj tog ib pliag koj nyiv ib kaus thiab tsam koj hais tsam koj mam hais tuaj. Muab nej tshuav tshem, lawv tsis tau hnov lo lus tshuav tshem. Kuv yuav hais tas kuv xuas hlo los tim no mas koj hais. Ib, ob, peb. Ntsej muag phim nyuj vais, koj cov lus ko hais zoo li huab cua dhau los lawm ntev, tab sis tsis muaj ib zaug yuav muaj tseeb hlo li. Hnub no muaj Tuam Leej Kuab nrog rau Nuj Toog, peb yuav muab nej peb tug ko xa mus ev ntsev lawm tos los kiag. Yog lawm, kuv hnov nej lub koob npe ntxov lawm ntev. Hnub no kuv Tuam Leej Kuab yuav koom tes nrog Ntxoov Yiaj muab nej tshuav tshem. Yuav muab nej tshuav tshem tawm hauv lub ntiaj teb no mus los teb chaws no mus los twg. Muab nej, ev ntsev tawm los kiag. Zaum no kuv hais tiag tiag tsis dag li lawm. Los sib ua, koj hais kiag txuas ntxiv kiag mus na koj tias yog lawm. Ib, ob, peb. Hnub no yuav muab nej peb tus ko xa mus ev ntsev tom los kiag. Yog lawm, kuv hnov nej lub suab npe ntxov los ntev ntev. Hnub no kuv Tuam Leej Kuab yuav koom tes nrog Ntxoov Yiaj yuav muab nej, muab nej tshuav tshem tawm ntiaj teb no mus, teb chaws no mus no. Tshuav tshem tawm. Hnub no kuv Tuam Leej Kuab no na. Hnub no kuv Tuam Leej Kuab muab nej tshuav tshem tawm hauv lub teb chaws no mus. Koj muab koj lub mom ib paus mus. Ib, ob, peb. Hnub no kuv Tuam Leej Kuab yuav nrog Ntxoov Yiaj koom tes muab nej tshuav tshem hauv lub teb chaws no mus. Ib, ob, peb. Hnub no kuv Tuam Leej Kuab yuav koom tes nrog Ntxoov Yiaj muab nej tshuav tshem hauv lub teb chaws no mus. Peb nim ntshai ntshai nej. Rồi, chuẩn bị này. Anh em nhá. Ib, ob, peb. Hnub no kuv Tuam Leej Kuab yuav koom tes nrog Ntxoov Yiaj muab nej tshuav tshem hauv lub teb chaws no mus. Neb teb ib los kiag xwb ces, neb teb ib lwm thiab ces xyuas xwb mas. Kuv twb hnov txog koj lub npe thiab. Tsis yog kuv, Tuam Leej Kuab no. Kuv twb hnov tau koj lub npe lawm. Hnub no kuv ua cia koj paub hais tias kuv Mam Liaj no koj lub npe nrov los ntev tab sis tsuas yog hauv dab neeg xwb. Koj yog, kuv yeej hnov koj lub npe nrov los ntev tab sis tsuas yog hauv dab neeg xwb. Kuv yeej tsis txaus ntshai koj kiag li. Tsuas yog lawv piav dab neeg thiaj txaus ntshai xwb. Kuv yeej hnov koj lub npe nrov lawm tab sis tsuas hnov lawv piav dab neeg xwb. Yeej tsis txaus ntshai hlo li, tsuas yog lawv piav dab neeg thiaj txaus ntshai xwb. Ib, ob, peb. Tuam Leej Kuab no los, kuv twb hnov koj lub npe ntev los lawm, tab sis kuv yeej tsis tau ntshai koj kiag li. Hnub no kuv Mam Liaj no yuav cia koj paub hais tias kuv li hu heev npaum li cas. Ob yawg, peb muab xyuas kiag xwb, lawv muab hais ntau dhau lawm. Ob, peb. Ib txhij hos, ib txhij. Ib, ob, peb. Ua kiag koob yom, ua kiag koob tes koj no koj tuag kiag li tag yom. Neb kuj cov kuv tổng thể rồi, có thời gian thì cứ nghĩ vài đòn để một chút tí quay cận này.